Hatod sa Indo kan DZGB ang programang Lakaw Maghiras sa taon kan Hubileo. Programang mahiras kan importanteng impormasyon sa Jubilee Year 2025 kan sa tuyang Katolikong Simbahan. Lakaw Maghiras. Ipagrukyaw ang mabalaog na taon kan Hubileo. Kaiba si Jenny Balyaran asin Monsignor Chris Bernarte. Digdi sa DZGB. Po ang programang Lakaw Maghiras. Biniyayaan kita, biniyayaan kita. Tao kan mga inaagihan niya tong ining mga pagbalo, mas lalo tang pakusugon ang paglaom, ta mas magayon ang mangyayari. Bako palan gabos na bareta mamundo. Sabi da po mga tugang, may mga bareta na mataon ni dakulang kaugmahan para sa satuya. Tama ka dyan, partner. Siring man kan mga nagbuburutwaan na bareta ngunyan sa tuyang nasyon, korupsyon, fake news, ning mga iriwal, gibong immoral, kagabata na winalat asin epekto kan bagyo, may bareta man na tunay na matauning kaugmahan. Yes. Partner, sa into yan makukuha na kaugmahan na tiga sabi mo po. Yan ang sa tuyang nga aramon, partner, sa oras na paghiras digdi sa programang Lakaw Maghiras. Wow. Yes, mga tugang, kaya tutok na po. Tutok na sa panibagong edisyon kang programang Lakaw Maghiras, taoning Hubileo. Ako po si Jenny Balyaran. Ako man po si Father Hill Oliver Jr. Ini po ang programang Lakaw Maghiras. Dito mo na makakaibahan si Monsignor Crispin Bernarte dahilan ta may equally important partner. Opo. And we're so happy and of course so blessed kami kasi for the first time ini pong bagong ordained na padi kang Diocese of Legazpi nakaibata po digdi sa programang Lakaw Maghiras. Kamusta ka na po pa Father Dives? Nangangaturog naman po ning tungkol. Nangaturog na. Kang mga inot na kuday kita nangangaturog. Okay. Sa tuyang pagpamili. Pero yaon so sa tuyang paglaom. Opo. Paglaom na tigahalat. Okay. Asin pigpapamibian. Kamusta na ang sa imong eksperyensya? Day pa man nagsarong bulan partner no after Dahil pa man kaordinahan. po. So nasa duwang simana pa lang po ang sa tuyang regalo kang mahal na Diyos na inako kasi nagdadanay ini. So padagosan na po ang pagpamibi siring man na ako man po na nakikisumaro man sa Indo sa paagi kang pagpamibi. Yes, opo. Is it okay partner magrani-rani ka sa mic? Opo. Ayun. O irani-rani tatuloy yung mic. Ayun. Okay. Minyo kayo, nasusupog ako digdi. Di ka masupog. Actually, tiga-alat ka digdi sa programa. And ako lang nakaabang, ako lang nakaantabay. Ano lang ako partner kasi dako ang nakatuto ko niyan and may mga paradang kita na mga seminarista pa and ang mamaawot na pag-abot kang panahon maging padi man sinda. Pwede mo ihiras sa muya sa satuya gabos kung nata ini ang pinili mong bukasyon partner. Vocation story. Sige po. Mga tugang, actually, ang nagpuon talagaan sa kuyang pag-ano kaini. So, kumbaga, nag-ikaigwa ko ning curiosity manunungod sa bukasyon ning pagpadi. Ang sa kuyang lola, pirmi niya po akong pig-iiba sa sakuyang
sa iyang pagsimba Okay. araw-aldaw. So sadit pa lang po ako nasa elementary. Mhm. Tigtok doan ako kung paano mga G. Mhm. Siring man tigdadara ko sa simbahan, tanganin Okay. na magsimba. Mhm. And then one time na kwento niya na igwa pa lang kami ning mga paryentes na mga padi. Kaya hinapot niya man ako kung ano ang gusto kong maging Pag-abot kang panahon. Sabi Okay. ko, iba man ang gusto ko, lain man o iba man duman sa ining, bukasyon na ini, ng pagpadi, iba man ang gusto ko. Oh, ano ka ta gusto mo dati? Gusto ka ito dati maging maging soldado. Wow! Gusto ko soldado kaso di kita biniyayaan ning Gusto mo dakula na na lawas. sa lawas kasi siring man ang height. Midget sa nakita. Okay. Pero Magka-size man lang kita, partner. Oo. Aram na Okay. ni Mons kung paano kita babakalan ki t-shirt. Oo. Yes. Yeah. Mans Chris, hello. Opo, Mons. Baka naman. Ayun Pasaway po nga yan. yan, Sa ano. pagpadagos, so habang nagdadakula ako, medyo para isip-isipan ko man ito Mhm. hanggang sa one time kang nagbalo-balo naman ako na maglaog ning pagtrabaho. So Opo. sa high school, as in dakulaon na tabang nasa ko yung pagpasalamatan itong punerarya. Punerarya. Opo, Okay. sa punerarya. Anong naging role kang punerarya sa ano mo, Ngunit partner? habang nag-extra ako duman, pag may tiglulubong, may pick up na gadan, Mhm. ang ginigibo mi pag so funeral mass ni kang gadan, Okay. yaon sa nako sa gilid kay itong simbahan. Mhm. Nagpapamibi, asi nagsisimba. Sa kuyang pigiling padi na sabi ko parang may ibang nadadaraan sa kuyang puso. Puso. Napapahuro-puro po ako. Mhm. Hanggang sa sige ko sa nang arog ka ito ang ang nangyayari sa sakuya, hanggang sa naghapot-hapot man ako. Mhm. Then one time sa samuyang eskwelahan may nag-abot na mga kumbaga sa ko ning garo kung ano ang karir na gusto mo. Mhm. Then naglaog ining mga taga seminaryo Opo. na igo pa lang arog ka ini na buhay. Vocation campaign, Vocation partner. campaign. Yun. Ayun. Duman ako nagkuhan, sabi ko, baluong ko daw ini kung iba ini ang ko. Hanggang sa day ko naman nga ni Kikwan, kadakol na pagbalo man sa sakuya, tabi binalo ko nga ni. Opo. So, namati ako man sa mga pagbalo. Okay. So, hanggang sa day ko na nakuha na madali na pala na ako maging maging padi. Sabi ko, iyo ini ang pangarap na kumbaga sa kuha, di ko mo talaga pangarap pero masabi ko siguro Diyos ang nangarap para sa sakuya Okay. na magserbisa sa iyang banwaan sa simbahan. Mm. So, kumbaga, katungdan na asin ginaso na kang mahal na Diyos, partner. Ano yung mga pigsabi mo, partner, na mga pagbalo? Siyempre, minsan may mga daw nga ni, sabi nga ni kan mga gurang, kapag may naglalaog daan ning pagpadi, minsan sabi nga ni Inida na tikukua ang magurang, mga arog ka yan. Okay. So, di man ako kaito nagtubod talagang actually. May mangyayaring arog ka ito. Si Papa, nagadan nga ni si Papa, nasa Theology 1 na ako sa Okay. seminaryo. Pero talagang, kung oras naman talaga kaito ni Papa, may nagihilang. So, Opo. siring kaan yan ang So, mga pagbalo na siring ka to, so, baga, inot na nagsuporta sa imo, arog ka iyan, medyo kadakol pang iba na mga pagbalo na inagihan kita sa kuwan. Arog ka ining bagyo na Yes. inagi. Opo. Pero padagos na naglaom, asin, ining mga kagabata na na inagihan. So, kumbaga sa kuwan, tigtok doan ako kang mahal na Diyos na maglaom, asin malabawan ini. Naku. Okay. So, magayon partner, kasi kumbaga, dai ka duman nagpadaog sa mga kagabatan, mga pagbalo na na-experiensyan mo, still nagpadagos ka. And tunay, kaya maugmahon kami, partner, na wow, kumbaga, yaong ka na digdi, and kang parang ilang weeks lang nakaagi, brother pa lang, ref pa lang, pero ngunyan, father na. Dakulao na regalo, dakulao na biyaya na dapat na ipagpasalamat sa mahal na Diyos. Opo, okay. Baka naghihiling si mother mo, partner. Ano masasabi mo? Anong mensahe mo sa iyo?
actually kasubago kaibahan ko si mama kasi Okay. sa Doon digdi sa Daraga. Legazpi. Sa Daraga kasubago Mhm. may dudumanon da asin da sa Irusin Sorsogon. Okay, nasa Sabi biyahe ko, siya. Oo, sabi ko niya, mapasiring ako digdi sa DCGB. And then sabi ko sa niya, mag-ingat sana po sa biyahe. Yan. Okay. So mama, kung nadadangog mo po, aram ko nagdadangog ito, nagilig ito kang live. So ingat po kamo, asin yan. Mag-enjoy sana po kan sa indong ano yan. Biyahe. Biyahe. Kan sa Okay. indong iribahan kang mga amiga mo. Sige, partner. So, once again, congratulations. And of course, congratulations man sa imong mother and sa imong father. Pareho pa lang kita waraan ng papa. So, talagang nasabutan ko man, partner, so pagmati kung ano si experience pag-arog ka ayun na naging successful ka pero hindi ina kompleto si parents, di ba? Pero sa tuyang mga puso, Noon panahos sinda. na nabubuhay sinda. Opo. Ano po? Okay, so speaking of mga pagbalo, partner, saro yan sa magiging parte kan sa tuyang tema muna na pagkahapon dahil ang tema ta po may kinaraman sa paglabaw sa mga agisan ng kagabatan. Okay, so hello muna sa tuyang mga paraantabay, mga texters. Live po kita sa tuyang Facebook page DZGB News Online. Pwede pong i-share ang sa tuyang programa. Okay, hello kay Francis Baliwas Bilaro. Diyos maray na hapon tabi nagdadangog digdi sa Quezon City from Servants of Charity Seminary. Greetings man po sa mga sakuyang mga magurang sa Villa Hermosa, Rapo-Rapo, Albay. Ayun. Maray na hapon po. Bistado ko po ini. Talaga? Classmate ko ini dati sa seminaryo. Wow. Hello po, Hello. brother. Happy viewing po. Ano, kamusta po kamo? Si Ringman, ang mga raya na sa indang harong pwedeng mag-upload mag-text sa 0938-891-5475. As in sa mga naghihiling mo yan, pwede po kamong magbugtakan sa indong komento, mga paghiras dahilan tatataod babasahon ni po yan ni partner dili po sa programang Lakaw Maghiras. Okay mga tugang, partner. So, ano ang pagrukyaw kang paglaom? Asin, paano ta talaga ini partner ginigibo? Ang pagrukyaw mga tugang kan paglaom kay Jesus, ini mga tugang so nagdadara sa satuya ning kaugmahan asin siring man ining nagkakaigwa kita mga tugang ning mahiwas na paghiling dahil ta aram ta kung paano ta malalampasan ining mga pagbalo, ining mga karatan na sa tuyang na eksperyensyahan asin ining mga kadipisilan sa buhay. Ano po? Iyo po ini. So, kumbaga, tigtatawang kita ni Jesucristo ning kaugmahan ka ini na minsan namamatian ta ining mga kagabata na ini may mga pagbalo kita na namamatian sa tahaw kang sa taong kang kadipisilan may mga na-experience ang kitang bakong marahay pero iniso kaugmahan tatig tatawan ang kita ning mas hararom na pagsabot mas mahiwas na paghiling o vision kung paano ta malalampasan ining mga bagay na siring sa paano paagi magkaigwa kita ning mas hararom na relasyon asin siring man an sa tuyang pagtubod kay Jesus Kay Jesus. Okay. Apo. Gura na partner katotoo na ang nagrurukyaw kang paglaom kay Jesus nagdadaraning kaugmahan. Iyon yung mga tugang so tigsasabi ta na dahil dapat kita na mapurisaw. Ano? Okay. Pag yaon kaya so kapurisawan, pigpapabayaan ta ini na iyo ini ang maghadi sa satuyang puso. Kumbaga sa kwan, so taga-ginubatan talaga ano. So Uy, dako nung kita dyan para opo, dalag sa may mga ginabatan. taga-ginubatan na hili ko nga ni si Miss Jocelyn Castelo. Oy, hello Hiling, po. So, iyo po ini, kung gura nung katotoo na dapat na bako maghadi ining kapurisawan sa satuyang mga puso. Inulita, mauulang ka ini, Okay. ining katotoohan na natigtatao ni Jesucristo, ining paglaom ni Jesucristo na nagdadala ning kaugmahan. Hulita, pag napurisaw kita, pwede ining maulang, makaisip kita ng mga ibang bagay na dai ini makalaog na so sa tuyang magluya so sa tuyang pagtubod, magluya so sa tuyang pigsasarigan na
na tataramon kad sa Okay. tuyang kagurangnan. Kaya kung guraano ini katotoo, da isa na kita makalingaw na inot nga ni so last na ano ni Monsignor Chris na magkaigo kita ning tiwala Okay. sa mahal na Diyos, magkaigo kita ning kumpiyansa sa tataramon ni Jesucristo. Ini ang nagdadara sa satuya ning kaugmahan na ini. Ayun. Nakakatabang ba yan, partner, para malampasan ta ito na mga pagbalo, as in, mga eksperyensya ta sa buhay, mga karaatan sa buhay, partner? Opo, nakakatabang po ini na malampasan ta ninhuli ta pigpapabayaan ta na ang grasya kang mahal na Diyos iyo ang minahiro sa satuyang mga buhay, Okay. sa tuyang mga puso. Mhm. So di ta sa nangani paglingwan, so tiwala ta Mhm. sa satuyang mahal na Diyos. May pigpapangaputan kita na tataramon niya na sa tao ka ining mga kadipisilan na ining kagabatan na sa tuyang mga tigpapasan, yaon si Jesucristo tangani na ibahan kita, tangani na darahon kita sa pigpapanuga niya sa satuya na kaginhawaan. So kaipuhan taman ini na kumbaga sa satuyang agi-agi so na i-experiensyahan ta na yaon nga ni si Jesucristo danay na kaibahan ta, Okay. kasabay ta nagpapasan kan sa tuyang mga krus sa buhay. Kaya siguro day kita basta-basta kaini matatanyog ninyo kita si Jesucristo, Yaon. yaon kaibahan ta, no? Okay. Sisay pan daw yan Diyos na iyan, kiniibahan ka, ano pa, paano pa man kung nakakaisip ka ning kadipisilan ta, yaon ang mahal na Diyos, kaibahan mo, ano po? Yes. Pero may mga instances baga, partner, na maski sabi na po grabe na ang pagpangadi kapag may mga pinag-aagihan sa buhay. Minsan napupurisaw kita. Ano ba si pwedeng gibuhon, partner, para malikayan ta ang pagkapurisaw, ang pagkadagat? Kasi usually kapag may mga nangyayari na karatan or bako marhay na experience sa buhay, usually tigbabasol ta, partner, si Lord. Sabi, nata mo ini tinugutan na mangyari, di ba? Nataginibo. So siguro, kay puhan ta ining pag-atid-atidan o paghurup-hurupan. Okay. Base nga na sa sinabi ko subago na pag nagrurukyaw kita kaining paglaom ni Jesus na nagdadara sa tuya ning kaugmahan, sa iyang tigtatawanan kita ning mas mahiwas na paghiling o vision, asin mas harom na pagsabot. So, imbis na isipon ta na natangaya kagurangnan ta nangyayari ini sa kuya, kumbaga nagpigbabasol ta siya, mas dagdagan ta palugod so sa tuyang pagsabot na baka igwang tigtutukdo sa satuya ang mahal na Diyos. Igwa sa tong tigtutukdo na mga bagay tangani na makanuod, tangani na mas pakusugon pa kita. Ta kung minsan garo kita so mga puon ki kahoy, paano maaaraman kung ini makusog, kung ini matugon bagang tigaapod ta, kung dai iniyuyug-yugon. Yung mananggad inaagihan ning bagyo. Paano siya masasabing makusog ini kung dai ini tigtatamaan ning ning mga siring na pagbalo garo mga bagyo sa buhay. Paano ini makakatindog na paano siya makakasabi na yaon diyan sumakusog na pagtubod na rooted siyang maray sa satuyang mahal na Diyos. Ang mas dapat nagibuhon ta kung paano ta ini malilikayan itong mas sabuton ta paghurup-hurupan asin siring mana mas magpamibi pa ning maigot na maano kita mas magparaharon pa kita kan sa tuyang ano. So instead, partner, na ma-disappoint. Ibig na ma-disappoint. Oo. Mas pararumon pa pala ang pagpangadi, pagtubod sa mas mahal na pakusugon Diyos. ta pa. Opo. So, kung partner, pigasabi mo ba na natural lang na may pag-aagihan kita ng mga kadipisilan sa buhay? Natural po, tangani na mahiling man kang mahal na Diyos kung guraano kita mas nagsasarig sa iya. Okay. Yaon din nga ni, so sabi nga ni na last time po baga, binalikan ko man nga ni ito. So, igwa kita ning pagsarig sa pagmanukang mahal na Diyos. So, mga elemento na ni Monsignor Chris, ining igwa kita ning kumpiyansa. Pero ining kumpiyansa na ini, kumpiyansa na nagahali sa mahal na Diyos. Ano po? Na yaon man so pagtiwala sa iya.
as in di ta masasabutan so pag makulog niya sa satuya. Minsan nga ni talagang kaipuhan o si Simon nga ni andaing problema sa buhay na inaagihan gabos man po baga. Yes. Kaya papasabot man kita kang mahal na Diyos na baka may gusto siyang ipasabot, may gusto siyang itukdo sa satuya. Na Oo. baka minsan sa sobra tama na garo di na kitang pigaagihan, garo di na kita pigaagihan ning bagyo sa buhay, na garo confident kita sa satuyang mga sadiri. So, Parang ano na, mag-iano na sa na partner sa magiano ano. na sana. Ayun. Pero matunay man ng God, pag yaon sa tuyang mahal na Diyos, magiano na maray. Opo. Pero dai mawawara, takaibahan na kang sa tuyang mga buhay, na may mga problema man talaga kitang ano. Okay. So, daing man pala talaga kaipuhan na ikamundo tamaray kung may nai-experience yung kitang problema. Kung di minsan partner, dapat pa pala na ipagpasalamat. Opo. Uyun. Part na Okay. iyan kan sa tuyang agi-agi digdi sa buhay. Paano man kita halimbawa, paano ka man makakapaghiras kang mga bagay, mga eksperyensya kung dai mo pinag-agihan Yes. ang mga siring Oo, human and God. Kung puro lang partner, siyensya, Puro ka lang research. and daita talaga pinag-agihan. Kumbaga, maski makakapaghiras kita, pero parang kulang bang giraray, so kaya tag ipaabot duman. Opo. And then iyo po iyan, garuman sa nabagasu may nagirumduman akong tataramon iyan na yan. Kang nagkaklase ako sa Mariners. Sabi kan sa muyang professor na mababalo daa na ang sarong barko daa mababalo iyan, masasabi mong matibay iyan kung ini nag-agi ini sa tahaw kang bagyo sa laog sa So, grabing kang bagyo ukol. sa Oh, pero kung okay. ang barkong iyan minaagi sana sa malumanay sa kuan, dai mo yan masasabi na Matibay. kumbaga sa kuan, parang siring ka iyan na nababalo kita. Garo-aro ka iyan ang buhay niya. Mas dyan mahihiling so sa tuyang pagsarig, so sa tuyang makusog na pagtubod, sa tuyang makusog na pagtiwala sa mahal na Diyos kapag nag-agi kita sa mga bagyo ini. And then pagkatapos kang bagyo, mahiling mo yaon na namang giray so kalma. So tiga aputang calm after the storm. Yes. Yaon dyan yun. minsan ang mahal na Diyos naghahalat. Kinaya mo baga? Ano ang kulang? Ano so dapat na igwa ka tangani na makuha mo? Nalampasan mo baga? Kasi sa gabos na iyan, salamat sa Diyos. Ay salamat niya ta nakaligtas. Salamat Opo. niya ta nalampasan ko. Salamat kagurangnan. Oo. Yan usually partner so sa patunay sa satuya na mga tao kasi after kang bagyo minabangon talaga kita, di ba? And na ipapahiling ta so pagiging resilient ta Yes po. bilang mga para tubo digdi na kapag nagihan ning kalamidad, bangon man giraray. Iyo po. Nagirumduman ko nga ni kang yaong kami sa na experience mi sumakusog na linog duman sa Sa Cebu. iyon. Ay, yaong kakaito sa Cebu. Opo, yaon kami duman. Okay. So experience Anong hinibo mo, siya, mi. partner? Ang ginibo mi, kang yaon na kami duman sa baba kang labi. Sige, misa nang iristoryahan, ulok-ulok. Okay. Tapos tigiriling kami, kanya tagaro, urulukon pa nga ini. Kumaga sa ko, naarami ang mga Bicolano nga iya. Kumaga sa bako lang tangani na masabing Bicolano ngayon, mga Uragon ngayon. Yes, Kaya, yaon sa pagiging resilience. Kundi, yaon sa naso, kinaag sa naso, tiwala sa mahal na Diyos na, dahil mo nga kampo, dahil mo daw nagbabagyo na naglilinog ng makusugon. Nagbabagyo ng makusugon. Yan unsa nasutiwala. Lord, bahala ka, di mo sana kami pagpabayaan. Pagkatapos ka ini na-experience yan, miso. Linog. Yugo. So, linog kang daga. Okay, so dakulan pa lang kita partner ning mga rason kung taawantan ning kahalagahan ang pagrukyaw kang paglaom sa mahal na Dios tanganing sa mga agi na kagabatan sa toyang buhay talagang malampasan ta siya. Okay? And dakulan pa po kita na ihiras with Father Hill Odiver digdi po sa programang Lakaw Maghiras para mahanap buhay mo na kita. Sige. Hello muna ka Mr. Edwin Magalona. Good afternoon, ma'am sir, watching from Manila. And si Vicky Chan Basabe, asin sa iba pa po, sa inyong mga reaksyon na sa samuyang pagbabalik oras, Hello po. alas 2:32.
Magbabalik ang Lakaw Maghiras sa DZGB. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Tonic Bank. Tonic Pamascolone. Hulugan mo. Pamasko ko. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Cobra Energy Drink. Tatak mo, tatak Cobra. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Kung siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Hairprint, ang quality laging tunay. T-shirt, man o polo, lahat panalo. Dito sa amin wala kang talo. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya namin gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay na buhay? O simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Hairprint, sigurado kang astig ang resulta. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya namin gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, panaflex, Sintra board, signages, full-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin.
mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalaala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa Kape Asin Barretang Agraryo. Nagdadangog kamo kay Monsignor Crispin Bernarte asin Jenny Matthew Balyaran. Lakaw, maghiras sa DZGB. Okay na sa ikadawang kabtang na po kita kang programang Lakaw Maghiras. Ako po si Jenny Balyaran with my partner, Father Hill Odiver. Partner, welcome back po digdi sa programa. Batiun tamo na partner ang sa imong mga fans. Go ahead partner. Day digdi. Day naka-updated ang sa kuyang pag-live. Pero ikaw po kita ning mga nagdadalan, mga nagihiling. No sumaray na hapon po sa Indogabos. Siring man po ini po so sa kuyang maestra si Miss Jocelyn Castello. Maray na hapon po Ma'am Jo, siring man. Batiun ta si Mr. Edwin, nabati ta nakasubago no, Edwin Magalona, maray na hapon po sa Indo. Asin siring man po sa mga giraray, sa mga nagdadalan, mga naghihiling, naghinanyog sa tuyang radyo. Siring man si Lola. Okay. Parang si Lola kung nagdadangog ito. Yeah. Iyo partner, namit ko siya sa day ko lang halos siya actually nakauron pero sabi kang kaibahan niya naka-DCGB daw ito si Lola mo. Pero may po siya naka-DCGB. Anong pangalan ni Lola? Si Eladia. Eladia. Hello, Lola. May po siya si Mama Ding. Mama Ding. Hello, Mama Ding. Good afternoon po sa imo and happy listening po digdi ano. And bation taman partner ning happy birthday ang mga nagsaselebrar kay sa indang kumpleanyo ngunya na aldaw. Happy birthday kay opo. Kay Ate Elsie dyan sa Couples for Christ kang Santo Domingo Albay. And happy birthday man kang sa tuyang dayupot na para dangog digi sa programang Lakaw Maghiras. So tugang ni Father Dave Ramoso partner, si Mr. Eduardo Ramoso. Happy birthday. Happy okay. birthday po. Siring man po si Lola kung nag-celebrate sa iyang kumpleanyo kaso hapon. Oo, pero anong edad niya partner? 87 years old na po si Lola. Happy birthday po. Happy birthday po. Ano, siring man sa iba pa pong nagsaselebrar kan sa indang kumpleanyo nyo na aldaw. Happy birthday po sa Indo. Asa mo yung pagbati. Okay? So, sa pagpapadagos kaining sa tuyang pagtukar, kaining programa partner. Opo. Okay, reaction mo na kita si 812. Nata po kaipuhan, ma-experiensyahan ang mga problema sa buhay kung igwaman sa ng Diyos na pwede man magsalbar sa satuya. Oh, hararo mo man ang hapot. Ano po? Base sa sa pigurunan ta kasubago. Tigtatawan ng kita kang mahal na Diyos. Bako sa naman ning mga bagay na puro sa nakita mga masisiram na na pagmati, mga kaugmahan. Okay. Kundi tigtatao man ini sa tuya, minaabot ini sa satuya, ta parte kang buhay. Bako sa naning parte kang buhay, bako sa nasupuro kaugmahan, kundi igwa man kita ning problema. Aron ka ining sa pagklase, may mga hapot baga, problema baga ini hapot. Kakaipuhan simbagon. Tigtatawan man kita kang mahal na Diyos ning mga pagbalo, ning mga bagay na siring, tangani na mahiling man ngani niya.
sabi nga daymon nga niya pinagaano talaga sa tuya, pero tangani na mahiling kung gurano kita nagkakaigwa ning tiwala, ning pagtubod sa satuyang mahal na Dios. As in siring man na so ining bagay na tigsasabi nga na sasabi nga ni 81 na kung iguman nga na Diyos na nagano sa tuya na para magsalbar niya takaipuhan pa ini. Parte na ini kan sa tuyang pag-agi. Yes. Tangani na mahiling man kung gurano man kita kakusog, kung gurano man kita igwa ning kumpiyansa, tiwala sa mahal na Diyos. As in di man kita digdi mapapabayaan kang mahal na Diyos. Yaon nga ni an sa iyang pagmangno sa satuya. Tigtatawan lang kita ning mga challenges na kaibuhan tama na masimbagan. And sabi nga ni po kanina ni Father Dibs da kita mapurisa kung may mga pinag-aagihan kitang problema kadipisilan kundi minsan ipagpasalamat na po, di ba partner? And naramdaman ko lang din yung pahayag ka ito ni Amon Skills Digdi na maski Diyos partner data ipagtaugabos sa mahal na Diyos, ipagsari sa mahal na Diyos kasi di ba kaipuhan ng action to partner. Kaipuhan tama na kita man ang magkuhan. Sabi nga ni baga, we are the actors and actresses of God. Direct sa nakang mahal na Diyos. Tinatawanan kita ning direksyon kung paano kita mahiro sa ibabaw kang kinaban, susog sa iyang kabutan, pero igo kita ni tinatawanan niya makita kung ano ang pipiliun ta. So di mga tugang iyan ang Okay, sige. Igwa pa digdi. Okay, pabati man po kami sa barangay Bitaano listening. Thank you so much. Okay, sabi man ni 533, good afternoon po, nagdadangog po ako. Congratulations, Father Dibs. Dati man po ako na taga-Ginubatan, naglipat lang po ako digdi sa Kamalig. And maugma po ako na nadagdagan ang Lakaw Maghiras na naghihiras. Salamat Thank po you. kasi padagos niyo po kaming ipagpamibi. No po, tangani na magdanay man inin sa tuyang programa. Opo. Okay. So Mike, ang iba naman po balikan mi na lang po kamo. Okay, partner. So sa pagpapadagos kan sa tuyang tema, paglabaw sa mga agisan ng kagabatan, partner, kung sa tuyang paghurup-hurupan ang paglaom ning Diyos sa to, magiging puzzle kaya ang satong paglaom? Opo. Sa hiling mo kaya? Opo, magiging puzzle ini ninhulita nagdadanay kitang naglalaom. As in ining paglaom na ini nagtatao sa tuya ning kaugmahan, mas pinapakusog kita. Okay. Ninhulita may iwan iyan supig papangaputan ta na ang Diyos day man kita pigpapabayaan, minsan nadidipisilang kita. Yaon siya sa tuya kaibahan ta. Tangani na ining mga siring na bagay dai kita madaog. Dai kita madaog. Minsan naano man kita na tatanyog man kita alagad dai kita na tutumba. As in siring man na dai kita nadadaog ka ining mga sugot o ining mga kapurisawan, ining mga kaurasaan na dara ka ining mga kagabatan o mga pagbalo sa buhay. Kundi tigsasabihan lang kita na danay kitang maglaom sa tuyang mahal na Diyos. So pag nawaran kita ning kapasidad na sabi nga ni Papa Francisco, kapag nawaran da kita ning kapasidad na maglaom, nawaran man kita ning kapasidad na mamuot. So parang siya, mag-konektado ba partner yung paglaom and pagkamuot? Opo. Kaibahan iyan, connected iyan na maray. Yaon dyan sa imong kwan, so danay na naglalaom ka. Kumbaga sa ko may tiglulong ka na minsan dai mo sigurado, pero yaon dyan so hope na something na good ang mangyayari. So resultang mangyayari. Kaya kung naglalaom ka pirmi sa mahal na Diyos, pirming positiboan sa imong pananaw, pirming positiboan sa imong paghiling, ang pagsabot mo na may mangyayari. Minsan sa tahaw nga ni kaining sa tahaw kang bakong magayon na nangyayari, igwa pirmi ang mahal na Diyos na kukwaon dyan na karahayan, na mangyayaring karahayan. Iyan. Iyo po iyan ang saro sa piditang dyan, masibagta na danay kitang maglaom, tanganin da kita madaog ning anuman na mga
mga sugot o kapurisawan na minaagi sa satuya. Mhm. So ano partner, ano parang kurusugan kibuot. Yeah. Kurusugan kibuot. Tama. Oo. Naunang bitan mo kanina partner na kasabay kang mga agad sa tuya. Grabe baga fake news ano? Kang kasasaro dakulong nagbutuang fake news and aram taman sana na grabe ngunyan ang issue sa korupsyon, flood control projects partner, and actually ngunyan may mga nagbutuan na naman ng mga panibago ano. Okay, may mga gawing immoral and iriwal as in pagkabaranga. Ano ang dapat tapong gibuhon para sa ibong kaayan, sa tahaw kaan partner, madara po kita sa katuninungan. Ika partner, kung haputon ano ang step na gigibuhon mo? Okay. Tangani na makapuon ka kaini ko kung paano kita makakapasiring kaini sa tigahupta na nakatulong magiging para sa imong partner. Maging matuninong partner. Siguro para sa kuya partner kasi sabi tabaga na ang pagsarig sa mahal ni Diyos madara sa satuya ning katuninungan, and ang step na pwede kong gibuhon and partner iyo ang siguro sa pagpangadi. Pero aside sa pagpangadi partner sa pagsarig sa mahal na Diyos, siguro as a broadcaster, matabang ako na makontrol partner ang mga nagdalakop na araw kay ining fake news. Kumbaga sa kwad sabi nga ni kung mahilig ka magparaan kay Miriam Defensor Santiago, sabi niya kung gusto mo ngayon magkaigwa ning pagbabago, nahihiling mo ngayon sa imong kutunan mo ngayon sa imong sadiri. Tama. Magbukas sa imong sadiri. Ining sa ining mga manlain-lain na fake news ngunyan. Paano ta daw ini makukontra. Yes. Oo. Pero may kitang magagkuan. Pero may man kita magagkuan kung nag-igwa kita pero ning pagsari sa mahal na Diyos. Pero ming taghilingon so ibanghelyo ning katotohan, so gospel of truth. Iyo yan ang sa tuyang pagsasarigan na nagkakaigwa ning mga siring na bagay. Yes. Mahihiling digdi so na dapat pirming minalutaw pirmi na ang katotohan iyo man girarayan ang magtatao sa tuya ning katalingkasan. Iyo ang manggana partner. Manggagana pirmi ang karahayan. Okay. Yes. May partner, 'di ba? So far magayon itong sinasabi mo partner kasi naramdaman ko lang na dakulaon ng issue ta sa korupsyon sa bilog na nasyon. Pero iilingon taman partner so lambang sa diri. And even sa laog kang pamilya nagpupo ng corruption partner. Yan. Kaya puro pa na tabaka pati kita nga ni Corrupt man. Partimang kita kang ikaw man nagkorupsyon nalalapa sa tuyang sadiri. Kaya kung nahihiling ta sigitang taram sigitang minsan nga ni habang nahihiling ta nagsusurunto ka na nagiiriwal na sa TV sa mga so mga tao na sa tuyang naaanggutan. Ano daw ang pagmati garo tigihiling sa na so mga nagsusuruntukan sa So kita man mo na magtukaw, hiling taman sa dirita, tabakan naging party man kita kang korupsyon na ini. Yes, opo. Baka sa tuya sa diri man, iguman na pa. May nagiging party man kita na nakakadagdag kita sa korupsyon na nangyayari. Tama. And saro daw baga partner sa pinakamayor na epekto kang korupsyon iyo ang kagutuman, pagtios. So kung sa laog kang pamilya nagpuo na diyan kita mismo deita aram baka sabi nga ni po ni Fire Dibs i-analisar ta kung baka kita involvement or baka maski sa tuyang pang-urualon na pamumuhay na nakaka kita partner ng corruption. Talagang yaon so kumbaga negatibong epekto ka ini partner sa satuya, 'di ba? Okay, so may pinagkaiba daw partner ang pagbalo sa buhay sa mga pastores duman partner sa Bethlehem. Ay, so istorya manunungod sa so pag-abot kan sa tuyang kagurangnan na pigbarita kang anghel sa mga inot baga pigbaritaan na nainot sa mga pastores. Okay, mga pastores na tigtaraman niya ito sa itong mga itong mga pobre ito mga kagutuman ito pero sinda so pinili na inot na tarama na araw kaini
na sumarhay na bareta na may darang katuninungan. Mhm. Kumbaga sa ko, igwasinda sa sadiri ninda, naglulong sinda. Excuse me, naglulong sinda ning garo marhay na bareta na madadangog ninda sa tahaw kan sa inang ano nga ito partner katikapuhan na Okay. siring ang na may marhay na bareta na maabot sa inda. Asin kan nadangog ninda ini hinatud sinda sumaot nindang katuninungan sa indang buhay na ano ninda no na nadangog ninda nahiling ninda mismo duman ining mga pastores duman sa Bethlehem ini so paglaom na sa indang pinaglalauman no sa taho ka ini igwasinda ning kadipisilan tig anuhan sinda na ipapangaki yan ang aki kang mahal na Diyos digdi makikisumharo sa indo sa indong kadipisilan sa indong katikapuhan sa indong mga kagabatan na tigbamati duman nag-abot so umarahin na bareta ano po Ayun. dati nga ni iyo po iyan no kumbaga sa yaon kita sa ang satuyang mga sadiri garo kita nalilindungan kang kadikluman kanda ipa nag-aabot so pig promesa Okay. digdi nato ini mga tabati December na ba Apo, yaon na so kagayon ng kainit at digdadara na kita kainin Yes. ano na ini sa pagka naman pag-abot naman at sa tuyang Kaguran kaguran na na. kumbaga ini sumarhay na bareta nag-abot na yaong kita sa lindong kang kadikluman alagad ka nag-abot kan sa tuyang kagurang ng garo nagkaigwan ning liwanag nagkaigwan ko ini man mga ano niya to mga ano man ni apod niya to sa tuyang mga tagnadangog sa tuyang mga kalakbay na mga kahiras ano po na ining pagbalo niya to sa buhay parehas ini arog ka ini so pagmati ka ining mga pastores ka ito igosinda ning katikapuhan igosinda ning mga kagabatan pero kanadangog ninda subareta na maabot ang kagurangan pero nagkaigwan ning kaliwanagan sa indang sadiri na ang Diyos yaon sa inda iibahan sinda makakaibahan ninda kaya duman may maliwanagon duman nagliwanag so katuninungan kang mahal na Diyos kan nag-abot siya sa tuyang mga buhay. Yun. So, wala partner ning pinagkaiba sa pagbalo na na-experiensyahan kang mga pastores sa Bethlehem Parehas sa man mga buhay tangon yan. Garo man sa natiga dapat na igwa kita niya ning paghalat ning paglaom na yaon ang mahal na Diyos uya sa satuya no kay puhan taning liwanag magliwanag sa satuyang mga buhay iwini sa tuyang mga iwinian sa tuyang kagurangnan. Opo. Kaya sa mga siring na paagi Okay. nagtatao ini sa tuya ning katuninungan nagtatao ning kaugmahan asin nagtatao sa tuya ning kusog tangani na ining mga kagabatan na namamatian niya to kumbaga sa kuan digdisan na siya malalampasan malalabawan ini ini ang tigtataw niya sa tuya tangani na malampasan taman ining mga kagabatan na magkaigwa kita ning pagsarig sa iya Okay. tiwala, Tiwala. kumpiyansa na yaon siya din niya man kita papabayaan no po? Yes. Okay. Pagayunan itong naunambitan mga tugang ni Father Dives na talagang kung siguro sa mga nagdadag mo yan partner kung may mga pinag-aagihan sinda gusog na subuot nila partner dahil sa imo. Sana ako sunapakusog ninda. Grabe ang nervyos ko. Nervyos ka? Nervyos ako sa mga hapot. Okay. Opo. Ayan, may follow-up na question partner. Kung magsilbi po kitang liwanag sa satuyang buhay, paano man kita magiging liwanag po sa satuyang sa satuyang kapwa? Yes. Oh, yan po nga ni sutig sasabi na ika na saro kang naliwanagan ka kang mahal na Diyos. Bako sa na mag kumbaga sa ko bako sa na yaon sa nasa sa imo so liwanag na na-receive mo na taon ng kaning kaliwanagan. Kaya nga ni may tigasabi kita na dapat na iyan na bako mo sana na akuon sa dirihon
na mapasalamat ka ta, iyan ang blessing na Opo. na-receive mo, kaliwanagan na namatian mo, kundi paano ini makukuan na liwanagan mo man, matawanan mo man ning liwanag so sa imong Mahirasan ba? mahirasan ning liwanag so sa imong kapwa. Okay. Ta ining pagiging marahayon kang mahal na Dios, ining sa iyang generosity na pinamati sa imo ining biyaya na ini, ipamati mo man sa iba. Tangani na ini maglakop ini na dai napuputol, na dai sa Ayun. napupundo sa saro sana. Kaya kung ika saro kang liwanag, paano ka magiging liwanag sa imong kapwa? Ihiras mo so liwanag kang mahal na Dios na tig ano sa imo. Itinao sa imo. Ihiras mo man ini. Tanani na ining liwanag kan sa tuyang kagurangnan naglalakop. Ano po? Parang dakula o din na challenge partner, no? Nabubuhay, ano? Challenge ba Challenge yan, ini sa partner? satuya. Ini ang Yes. pagbalog Apo. kay Puhan man. Oo. Actually, partner, in reality, baga kapag dakulong kitang biyaya na nare-receive, may liwanag, usually, may kadaklan sa satuya or igwa talaga kasi realidad nga na minsan nagiging selfish kita, na parang sinasadirita. Kaya dakulaon pong challenge yung sinasabi ni Father Gibbs na ihiras ta po ini sa iba. Okay. Partner, in one word, para sa imo, paano ta malalabawan ang mga agisan ng kagabatan? Paglaom. Oh, Iwinipig ano ta, paglaom. Hope. Okay. Nga, paglaom kay Kristo. Nagtatauin ni sa tuya na mas magiging magian an sa tuyang pagpasan ka ining kagabatan. Mas Okay. natatawanan kita ning mas makusog na pagsarig ning hulita aram tangani na siya yaon kaibahan ta. Siring man na tigtutok doan kita kaini na kung yaon kita igwa kita ning paglaom si Hesukristo danay kita na pigpapakusog na ang mga bagay na mga bagay na siring so minaagi ini sa satuya na iyo garo agi sana garo parang magianon sana sa imo ni tulita ara mo na ang mahal na Dios yaon dyan so naglalaon ka sa mahal na Diyos. Yes. Pero yung positive nga ni ang sa imong ano. Oo. Parang imposible. Parang partner imposible man talaga na pagbalo sa buhay maging forever Pirming pirming agi lang talaga. Oo. Daw nga ni sa mga tataramon sa na makukuha mo na igwa pirmining rainbow pagkatapos kang uran. Yung mananggad. So, ayan po mga tugang. Yan po ang mga paagi, mga dapat ang gibuhon para malabawan ta po ang satuyang mga agiman sa ng kagabatan. So, rurumdumon ta po na ini mga pinag-aagihan ta sa buhay, problema, kapurisawan, asin ano pa man po, daimi po aram kung anoon sa idong mga pinag-aagihan sa buhay. Pero, sana po magsiribi po ini liwanag sa lambang sa tuya na ipighiras mo niya na hapon ni Father Gibbs Odiver. Partner, inabot na kita ng oras ng pamamaaram. Hello muna kay Francia Bernaldez, Jeffrey Echaluce, and si Alben Lonosa. Hello po. Okay? Hello po, Sinduga Boss. Partner, dain na ako ning kahaputan. Ano po ang sa imong mensahe sa satuyang mga parantabay? Yan po. Danay po kita na mag-iba. So, ibahan nyo po kami giraray sa masunod na simana sa pagpadagos ta kainin sa tuyang pagbaklay, sa tuyang paglakaw, asin maghiras-hirasan kita kaining tataramong kang mahal na Diyos, lalong-lalo na ining paglaom na guston kang mahal na Diyos na itukdo sa satuya, ining paglaom na Diyos nun, asin paglaom na yaon ang mamumuto na mahal na Diyos na kaibaan niya to pirmi. Okay. Partner, igwa kita ning pamibi ning paglaom. Opo. Okay, sige So, partner. pamibiun ta ini bago po kita magtapos. Diyos nin paglaom, sinabi ni Jesus na kagurangnan na pasil an sa imong paasanon, asin magian an bubuhaton. Gura numan kagabat kan samuyang krus, danay nayaon ka sa pagtuwang samo. Day pagtugot na kami magduda sa tataramon mo, kundi danay na maglaom sa saimo.
Halea ang kadikluman na nakapalibot sa mo, tanganing mas mamidbidan mi ika, asin ikapamidbid man sa iba. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Yan na po ang mga tugang ang presentasyon kang programang Lakaw Maghiras taoning jubileo po digdi sa DZGB sa pangaran po ni Monsignor Crispin Bernarte and ni Father Mark Austin, tuwazon partner. Partner, ingat-ingat ka, mainiton. Siguro nakahangos na ngayon ako. Okay, see you sa next episode, partner mga tugang. Antabayanan po nindo ining programang Lakaw Maghiras sa masunod po. Ay, recorded po pala sa masunod na Biyernes kasi po ang mga partner masain kita pa, masain ka mo partner. Magkakaigwa po ning clergy retreat, annual clergy retreat an sa tuyang mga kapadian digdi sa tuyang diocese, kaya inahagad mi po an sa indong pagpamibi na antabayanan kami kaining pagpamibi nindo, tangani na mas maging mabinunga sa samuya an samuyang pag-retreat. Duman po kami sarong semana po ini, kaya ibahan po nindo kami sa paagikan sa inyong pagpamibi samuyang pag-retreat. Okay, ang samuyang man na pagpangadi sa indo partner mag-ingat ka mo and yun. Hello muna kay Good Vibes, si Kuya Bert Nunez watching. Ali sa man partner habang nagamaneho da siya. Thank you so much po. Okay, so okay na kay bata sa Lado Technical si Kuya Nems Flora, sa IT si Jerome Martinez, ini po si Johnny Balyaran. Ako naman po si Father Hill Odeber Jr. Kami po may napaabot ng dakulang pasasalamat. Ini po ang programang Lakaw Maghiras. Sa indong nahinanyog ang programa Lakaw Maghiras Year 4 sa DZGB. Abagan kiraray sa masunod na Biyernes at sa pang edisyon kan